Республикӑри чи ватӑ пӗлӳ ҫурчӗсенчен пӗри Патӑрьел районӗнчи Турханти вӑтам шкул уҫӑлнӑранпа 180 ҫул ҫитрӗ. Мухтавлӑ ывӑл-хӗрӗпе чапа тухнӑ ял хӑйӗн вӗрентекенӗсемпе тата вӗренекенӗсемпе чӑннипех мӑнаҫланма тивӗҫ. 1839 ҫулта Турханта уҫнӑ арҫын ачасен училищи Чӗмпӗр кӗпӗрнинчи чи пӗрремӗш пӗлӳ ҫурчӗсенчен пӗри. Ун чухнехи вӗренекенсем паянхисем пекех ҫак вырӑна тухса сумлӑ хӑнасене кӗте-кӗте илнӗ пуль. Шкула уҫма пулӑшнӑ Ленин ашшӗпе Иван Яковлевич Яковлев училищӗре темиҫе хут та пулса курнӑ. Турхан шкулӗнчен сире хӗрӳллӗ салам! Турхан шкулӗн чи пысӑк мӑнаҫлӑхӗ чӑвашсен пӗрремӗш профессиллӗ художникӗ, Репин вӗренекенӗ Алексей Коколь. Шупашкартан килнӗ пысӑк хӑнасем чи малтан унӑн музейӗ ҫине ҫакнӑ асӑну хӑми умне чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Шала кӗрсе Алексей Афанасьевичӑн пултарулӑхӗпе, вӑл кулленхи пурнӑҫра усӑ курнӑ япаласемпе кӑсӑкланчӗҫ. Музей ҫулсерен пуянлансах пырать. Ҫырмалли япаласене, тӑхӑнмалли япаласене вот унта халатӗсем те пур, унӑн костюмӗсем те пур. Ун тӑхӑнмалли атӑ пушмакки те пур кунта пирӗн. Ун сӗтелли ларса ӗҫленӗ ҫакӑнта вӑл. Алексей Коколь тӑванӗсем унӑн еткерлӗхне типтерлӗн упраҫҫӗ. Вӗсем хушшинче художникӑн Иван пиччӗшӗн мӑнукӗ Виталий Петрович Сергеев. Вӑл 90 ҫулта пырать. Турхан шкулӗнчен вӗренсе тухнисенчен кунта чи асли. Педагогика институтне хӗрлӗ дипломпа пӗтернӗ хыҫҫӑн 49 ҫула яхӑн ачасене пӗлӳ панӑ. Программа пӗтӗмпех ҫиччӗмӗш класс таран чӑвашла пулнӑ. Астӑватӑп, 1938 ҫулта шкула кайнине. Ун чухне ҫак икӗ хутлӑ шкул чӑн малтан уҫӑлчӗ. Пирӗн ялта райцентр пулнӑ ун чухне Турхан районӗ тенӗ. Вара хӑвӑртлатса, хӑвӑртлатса шкул туса пачӗҫ. Пӗрремӗш класа эп кунта килтӗм. Эпир 42 ҫын пур пуҫтарӑнтӑмӑр. Уявра педагогика ӗҫӗн ветеранӗсене, паянхи вӗрентекенсене Хисеп хучӗсемпе, Тав ҫырӑвӗсемпе чысларӗҫ. 90 урлӑ каҫнӑ Лидия Васильевна Гусева ҫак шкулта 39 ҫул нимӗҫ чӗлхи вӗрентнӗ. Турхан шкулӗ районта кӑна мар, республикӑра та яланах ырӑ ятлӑ пулнӑ. 1964 ҫулта Совет Союзӗнче чи малтисен йышне тухма пултарнӑ. Кунта вӗренекен чи хастар ачасем Артек, Орленок лагерьсенче канма тивӗҫ пулнӑ. Ҫак шкултан ултӑ наука докторӗ, профессор тухнӑ. Петр Остроумов ӑсчах, сӑмахран, Америкӑра ядерлӑ физикӑн пысӑк институтне ертсе пырать-мӗн. Хальхи вӑхӑтра унӑн, сӑмахран, тӗслӗхрен 2000 яхӑн работник кӑна хӑй хӑй ертсе пырать ядерный Кӑҫал шкула 11 ялтан 165 ача ҫӳрет. Пӗтӗм Раҫҫейри олимпиадӑсен вырӑнти тата республикӑри тапхӑрӗнче ҫӗнтерекенсем йышлӑ. Кӑҫал пиллӗкӗн медальпе вӗренсе тухнӑ пӗрлехи патшалӑх экзаменӗсенче те пысӑк паллӑ илеҫҫӗ. Пӗтӗм пиллӗкпе вӗренекенсемех ытти ҫӗрте те хастар. Спортпа та, вӗренӳре те лайӑх пыракан тата творчествӑра та хӑйне лайӑх кӑтартакан ачасем питӗ сахал. Эсир хӑвӑр та пӗлетӗр пулӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ хам питӗ спортпа спортпа туслӑ, чупма юрататӑп, йӗлтӗрпе ҫӳретӗп, волейбол питӗ юрататӑп. Икӗ ӗмӗр чиккинче ҫӗршывшӑн питӗ кӑткӑс тапхӑрта шкул пуҫлӑхӗнче Валентин Сергеев ӗҫленӗ. Пӗлӳ ҫуртӗнче вӑл 45 ҫул тӑрӑшать. Районти ача-пӑча ӳнер шкулӗн филиалне ертсе пырать. Унӑн вӗренекенӗсем хушшинче Коколь ҫулне суйласа илекенсем те пур. Кунтах ӳснӗ Владимир Васильев культурологи докторӗ ертсе пынипе ҫулсерен Турханта иртекен халӑхсем хушшинчи пленэра та хутшӑнаҫҫӗ унӑн ачисем. Хальхи вӑхӑтра ӗҫлекен учительсем питӗ, питӗ вӑйлӑ. Питӗ вӑйлӑ. Вот шкул вӑйӗ вӑл, тата вӑл калатӑп, вӑл учительсенче, вӗрентекенсенче, паллах, ачисем те ҫав вӑхӑтрах вӑйлӑ. Кӑҫалхи ҫул экзамен пӗрлехи экзамен панӑ та, панӑ вӑхӑтра та пирӗн 100 балл пуҫтарма пултарнӑ ачасем. Ҫурт ҫирӗплӗхӗ никӗсрен, шкулӑн чысӗ, унта вӗренсе тухнисем малтанхисен умӗнчи яваплӑха туйса пурӑннинчен килет. Ҫак туйӑм ӑруран ӑрӑва куҫса пырсан Турхан шкулӗнчен малашне те чӑваш халӑхӗн, республикӑн, ҫӗршывӗн ятне ҫӗклекенсем тухасса шанас килет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Михаил Солин.